Әкең өлсе де, әкеңнің көзін көрген өлмесін. Осы аптада қымбат жандар бағдарламасындағы қауышудың тақырып бол. Сәнбек Шынтаев есімді азамат өзінің бірге оқыған екі курстасына іздеу салған жан достар оқу бітіргелі 41 жыл көріспеген. Біраз әлеуметтік желі арқылы тапқан, бірақ ерекше сыйласқан екеу хат хабарсыз кеткен. Бағдарлама мамандары бірден іздеу шарасына кірісті, өкінішке қарай іздеген жолдастарының екеуі де өмірден өтіп кеткен екен. Бірақ әкелеріне іздеу салып дегенді естіген ұрпақтары әкесінің жолдасымен қауышуға асықты. Әкеге деген ыстық сағыныштарын жеткізді. Қазақта мақал бар ғой. Әкең өлсе де, әкеңнің көзін көрген кісі өлмесін дегендей, сізді көріп бір өзімнің туған әкемді көргендей марқайып қалдым бір. Бағдарламаның толық нұсқасын осы жексенбі сағат 17:10-да арнамыздан көре аласыздар.